الحمد لله القائل من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Sidang yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Salah satu penyakit yang merosakkan persaudaraan dan perpaduan umat Islam ialah namimah. Ialah memindahkan keburukan orang lain di tengah-tengah orang ramai dengan tujuan supaya mereka membenci atau memusuhinya. Namimah menurut kebiasaannya yang berlaku di tengah-tengah masyarakat dapat diistilahkan dengan memfitnah, sebab di dalamnya membawa beberapa kebohongan dan kekejian dalam usaha menjatuhkan lawan, yakni orang lain itu. Kesan dari fitnah tidak hanya dapat merugikan seseorang atau dua orang sahaja, bahkan dapat menyebabkan masyarakat kehilangan rasa saling berkasih sayang, menghormati serta menaruh kepercayaan kepada orang yang kena fitnah, sehingga untuklah sendi-sendi kebahagiaan hidup dalam bermasyarakat. Namimah ini termasuklah perbuatan tercela yang termasuk juga salah satu daripada perbuatan dosa besar yang akan mendapat ancaman siksa yang berat di hari pembalasan kelak. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. Suratul Qalam ayat 10 hingga 13. Dan janganlah kamu ikuti setiap orang yang banyak bersumpah lagi hina, yang banyak mencela, yang kesana kemari menghemburkan fitnah, yang sangat enggan berbuat baik, yang melampaui batas lagi banyak dosa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Syararu ibadallahi al-masyaa'una bin-namimah, al-mufarriquna bainal ahibbati al-ba'una lil-baghdha'i al-'anas." Kejahatan hamba Allah ialah orang yang berjalan dan kesana kemari dengan mengadu domba, yakni namimah, yang memecah belahkan antara orang-orang yang berkasih sayang dan mencari cacat celah orang yang baik-baik. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Antara punca timbulnya namimah atau fitnah ini ialah didorong oleh perasaan iri hati atau dengki terhadap orang lain, ditambahi pula oleh kekurangan iman dan tiada kefahaman tentang larangan-larangan dan kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Hati dan jiwanya kotor, tidak bersih, lemah berfikir dan sukar menerima kebenaran. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ammal ladzina fi qulubihim maradun fazadathum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun." Surah At-Taubah ayat 125. Dan ada pun orang-orang yang di dalam hati mereka ada penyakit, maka dengan surat itu bertambah
samping kekafiran yang ada dan mereka mati dalam keadaan kafir. Faktor-faktor lain yang mendesak seseorang melakukan fitnah kepada saudaranya ialah ingin mendapat kuasa dan pengaruh serta kepercayaan orang lain terhadap dakwahnya, juga ingin membela diri. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Islam amat menyuruh umatnya agar melindungi setiap rasa seseorang, sehingga apabila ada orang yang membuka rahsia orang lain, berarti dia telah melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan bahawa menyelidiki rahsia dan memfitnah orang lain yang baik termasuk ciri-ciri orang munafik yang mengaku beriman dengan lidahnya tetapi hatinya membenci. Mereka di hari kiamat akan dibebani dengan dosa besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini medan untuk menabung fitnah terlalu banyak dan media cetak dengan perkembangan teknologi menyebabkan semakin canggih pula berbuat maksiat. Berita palsu, fitnah dan umpatan boleh tersebar dengan tidak perlu lagi penyebarnya berjalan ke sana kemari. Cukup dengan memasukkan ke dalam internet, maka sudah itulah manusia berbuat dosa dan sudah inilah umat Islam berpecah belah. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita bertanggungjawab di atas apa yang kita tulis, yang kita ucap dan apa yang kita sebar. Semua itu akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Surah Al-Isra ayat 36. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati semuanya itu akan diminta bertanggungjawab. Firman-Nya lagi, yauma tashhadu 'alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Surah An-Nur ayat 24. Pada hari kiamat, lidah, tangan dan kaki mereka menjadi saksi atas mereka terhadap apa yang dahulu mereka kerjakan. Mereka yang menyebarkan berita-berita keji dan tidak pasti kebenarannya akan menyebabkan tertimpanya sesuatu kaum dengan suatu tuduhan secara jahil, yang kemudian orang yang mempercayai tuduhan tersebut cepat bertindak tanpa usul periksa yang akhirnya membawa kepada penyesalan. Firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu 'ala ma fa'altum nadimin. Surah Al-Hujurat ayat 6. Wahai orang-orang yang beriman, jika datang kepadamu orang yang fasik membawa sesuatu berita, maka periksalah dengan teliti agar kamu tidak menimpakan sesuatu musibah kepada satu kaum tanpa mengetahui keadaannya, yang menyebabkan kamu menyesal dengan perbuatanmu itu. Orang yang menyebarkan berita fitnah nanti di dalam kubur akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui dua buah kubur, lalu baginda bersabda, sesungguhnya penghuni dua kubur ini disiksa, dan keduanya tidak disiksa kerana dosa besar. Adapun salah seorang yang tidak bersuci dari kencingnya dan yang satu lagi suka memfitnah, maka kemudian itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil petah kurma yang basah dan memotong dua, lalu dicacahkannya pada kedua-dua kubur tersebut sambil berdoa, semoga Allah meringankan siksaan atas keduanya.